he started again telling us of his connections with the high-ranking officials of the SAPS. Uwitness uxelele ikomishoni kaMadlanga ukuba uMatlala wabaxelela ukuba wanikezela ngemali engange-500,000 kwiphulo lobongameli bukaMnumzana Mchunu. The Safer Festive Season operational plan that we are officially launching here today is already in motion. Kusungulwe iphulo lokulwa ulwaphulo-mthetho ngexesha leziyunguma kwiphondo laKwaZulu-Natal namhlanje. Kwezemidlalo, iqela leli loMzantsi Afrika liza kuqubisana nelizwe laseJapan kwilizwe laseLondon ngomgqibelo. Molweni emakhaya, singoqala zive indlebe amehlo enu kwindaba zeli loMzantsi Afrika nelizwe ngokubanzi. Sesilungele kaloku kuniphakela kuvimba wethu wanamhlanje, masingene emxholweni. Libuyele kwikomishoni kaMadlanga ingqine lifihlwe igama nelibizwa ngegama lika-Witness namhlanje. Le komishoni iphanda izityholo zorhwaphilizo nongenelelo lwezopolitiko ive ukuba ngethuba kwakubanjwa usomashishini uVusimuzi Cat Matlala eMidrand eRhawutini, lo kaMatlala waxelela nomphathiswa wanxibelelana nomphathiswa wenkonzo yesipoliso sekhefini ekhethekileyo uMnumzana Senzo Mchunu efuna ukuba amkhusele. Uwitness uthi okaMatlala wabaxelela ukuba wanikezela ngemali engange-500,000 kwiphulo lobongameli likaMnumzana Mchunu. Inkonzo yesipolisa yoMzantsi Afrika ibongoze ilungu libe nomonde nanjengoko iqhubekeka nephulo lokuqeqesha amagosa amatsha 95,500. Le nkqubo ihlabela mgama amawaka abo bafake izicelo bequkumbela isigaba sokuqala sovavanyo. Inkqubo embaxa yoqeqesho iquka uhlolo lokulungela umsebenzi ngokweziqu, uhlolo lwezempilo nolwaphulo-mthetho, uqinisekisa ukuba uqhutyekeko nabaqeqeshwa abaselungelweni. The South African Police Services process to select 5,500 police trainees is still underway, with thousands of applicants still undergoing the first step, which is the psychometric and integrity testing assessments. The process is being undertaken in all 9 provinces. The multi-phase selection process also entails a physical fitness evaluation, vetting, and a medical examination to ensure that only the most suitable candidates are enlisted. It should be noted, while all young people who meet the basic requirements were invited to apply, preference will be given to those who are in possession of a tertiary qualification on the level of NQF 6 and higher, as well as those who are in possession of a driver's license. On closing date, the 18th of July, the SAPS received over 1 million applications, of which more than 300,000 are graduates who hold qualifications in policing, law, forensic investigation, and other fields of study. NgoJulayi kulo nyaka iSAPS yafumana izicelo eziqabeleyo kwisigidi ezingaphaya kwama300,000 izezemfundimani kwezesipolisa, umthetho, uphando-nzulu nezinye iinkalo. Inkonzo yesipolisa ithi ubukhulu becala kuza kunikwa ingqwalasela abaneziqinisekiso zemfundo ephakamileyo. Inkqubo yoqeqesho olupheleleyo lindleke iqale ngo-2026. Isebe lamapolisa esixeko saseRhawutini lithi iphulo lakutshanje lokucoca isixeko liza kuqhubekeka naxa sele lidlulile ingqungquthela yehlabathi ye-G20. Kwezinye zezinto liphulo liceba ukuvuselela umbindi wedolophu yaseRhawutini nomthetho kamasipala. Oku kuvakale nanjengoko isebe lesixeko saseRhawutini besinenkomfa noonondaba. Imvakalelo zisathande ukubethana kwisixeko seRhawutini njengoko abathengisi, abahlali, abaqhubi beteksi nabakhweli kanye nabasebenzi kumbindi wedolophu bephefumla ngephulo lokucoca elitendi ngesaquphe. Mabahambe akakline angaklini istrada kuphela nabo mabahambe labantu abagcwele. Others are saying, look, they're only doing it because of G20 summits. I beg to differ because I'm an inner city resident. So I've seen efforts for the city of Joburg to make sure that they keep the city clean
I know when the cleanup campaign started, it was more around the G20 should take place in a, the cleanup campaign was around that. But I don't know if it's going to continue after that. Kambe ke ukuliwa kolwaphulomthetho kwisixeko saseRhawutini kuyaqhubeka nokuthwaxa esi sixeko kutshanje ukufakelwa kobuxhakaxhaka beekhamera ezintlanu eziye zatshatyalaliswa ngexesha lokunqamka kombane kwisixeko kuxabise izigidi ngezigidi zerandi. The department appointed the Metro Trading Company, which is a municipal entity, to provide a 24/7 repairs and maintenance contract on our camera infrastructure. We're running at a cost of just above 2.5 million. Kananjalo isixeko seRhawuti sithe siza kuthi gqolo nokuqhubeka nephulo lokucoca sikhucula isitalato nesitalato. Ukanti ke isebe lithi likulungele ukulawula iintshukumo ezingakhe zithi xhaxhe zobukrelemnqa nezigilamkhuba phambi kwexesha leziyunguma. Ngoku maske sithi xa sithuma umntwana evenkileni sawuphinda sibuye kungekudala. Sinamkele kwakhona nakwabo basanda ukungena xa sihlabela mgama. Ngomgqibelo weveke ephelileyo intombi yaseBathenjini iqaqambe kwiqonga likaMiss South Africa hayi njengobuhle koko ngenjongo yokuphucula imfundo ukususela kwabancinci nokuqala kwintswela-ngqesho. Namhlanje sincambazisa uqhawekazi Mazeleni oneminyaka engama-24 ubudala noyinzalelwane yaseDutywa ngohambo lwakhe njengombhali wencwadi yabantwana ingcaphephe yoluleko lokuthetha nokuphumelela kwakhe kuMiss South Africa 2025. Sipotise kuwe Qhawe sibulele nangexesha lakho. Khasele usichazela ungaba yintoni yakwenza wabe uyangenela kolukhuphiswano lika Miss South Africa. Enkosi bandibe lapha firstly. So Miss South Africa ekhaya sikhule sibukela, but for mna it was very much like ingathi World Cup. Ibingento bandicinga uba ndizozibona one day ndihamba istage sika Miss South Africa. But then kuze ngiqalise usebenza as a speech therapist, ndabona uba abantwana balapha eSouth Africa abanazonke books and resources ngelwimi lwabo. So then ndaqonda uba okay mandibhale le ncwadi, and then kwemva uba ndiqale ubhala la ncwadi ndabona uba okay this is something uba ndingakwazi uyenza on a bigger platform, and then ndaqonda uba okay mandibona ijeni kaMiss South Africa. Enye into ndibonile is that usister wam ebengenele Miss South Africa ngo-2023 and ndabona nje i-growth yakhe through i-process. So ngobengena Miss South Africa bendiqonda uba you know what, for mna lena i-opportunity for a self-development. So ndangena and then ngoku sendizibona ndingu-Miss South Africa. Wow. Qhawe khasositsho nanjengoko abantu abakhulayo noninzi lwabantu phangaphandle sikhula sibukela onobuhle ezikolweni sijonga nditsho nakomabona kude. Ingaba ngokoluvo kwakho yintoni ebaluleke kangaka mhlambi ngokungenela onobuhle ingakumbi nalesizawuthetha ngayo kaMiss South Africa osele umngenele wabe uyamphumelela kule mihla siphila kuyo? So into ndibonile apha kuMiss South Africa is that izinto ziyatshintsha ne. Before besimane sijonga ubuhle, but ngoku siyajonga uba okay yintoni lena oza nayo wena uzokwazi uba utshintshe apha kwi-communities zakho. Iyafana uba this year balontshe into abayibiza i-Empower Youth Africa ejonga ingxaki ezifacwa zi-youth yethu and uba singayisapota njani youth yethu. So it's that although mna as uqhawekazi ndimwinile uMiss South Africa bazosapota zonke i-finalists kwezinto bebethe babafuna uzenza. So whether i-financial literacy, whether si-sports development or a creative economy, and furthering that, everybody bazofumana lo support abayidingayo bona, which is beautiful. Ucaphulile kancinci Qhawe kule ncwadi uthi uyibhalile khasowungena banzi okanye mandithi nzulu ngayo nokubaleka kwayo le ncwadi nanjengoko ke uthe wayibhala ngolwimi lwenkobe ibe ijolise kubantwana abancinci. Injongo yakho ngokuthi ube uyayibhala khasowungena kuyo nzulu.
So ke le ncwadi siyibiza amasela amdaka ne ekufundisa i-colors ne-counting from 1 to 6. But into endibonileyo bendenza i-speech therapy eStellenbosch University. And kwi-sessions ezininzi bendizenza nge-English ne-Afrikaans and bekulula uba ndifumane incwadi ndizokwazi usebenza nabantwana. But then ngenye imini ndadibana nomntana obene-cerebral palsy ne. And then xa i-background yakhe ngumXhosa. Xa ndisathi ndiyazama ukwenza ii-sessions besiqale ngesilungu but ndabona uba aka-understandi ncam le nto siyenzayo. So ndagoduka ndamenzela le ncwadi ibingamaphepha nje ndiprintile ndawastaplisha. But then kuze ndifike phayana esikoleni sakhe uba siqalise usebenza ndambona uba okay ngoku uyaqalisa uba uske walayida waqalisa uengage kakhulu encwadini. And then ndabe ndisenza i-research nam ndabona uba actually abantwana funeke sometimes bafumene nje i-foundational education kwilwimi labo. Because kunzima uba umntana afunde A ukufunda and then B adibanise ne-language entsha. So I've just ndiqale le nto ndiqonda uba okay ndiyakwazi uncedisa apha let me publish le ncwadi and then take it from there. Impukane eziluhlaza qhawe zithi ukwasiso ne-speech therapist ngokwamakhumsha. Khaso ungena pha kulaa ndima uyidlalayo even nemicelimngeni othi ujongane nayo ube unale minyaka unayo. So ke as growing up mna i-speech therapist bengasazi uba yintoni ne. And so ndibone uba ngobendenza i-job shadowing apha ku-grade 11 ndangena ndathi uba ndifuna ubona uba i-speech therapist senzani. So ndacela uba ndiye kwi-speech therapist ndafika phayana kukho omnye utata bengena ngalamini ebene-stroke ne impacte i-language yakhe so ebengasakwazi uthetha i-language but ebe-understand. I-speech therapist ebesimnceda ngaloo mini ebene-background yesilungu ne-Afrikaans. So ndabona uba phayana kulaa session uba kukho i-gap apha. So into endiyenzayo ngoku as a-speech therapist ndisebenza nabantwana, abantwana bangakwazi ukuthetha, abantwana bangakwazi ufunda, ndibancedise ngaloo nto. And it's important because kwi-profession yethu asikho baninzi abakwazi uthetha iilwimi zalapha eSouth Africa. So it's important uba we have the resources that are able to cater to the whole of South Africa and not nje abantu bancinci. Amazwi enkuthazo ke qhawe kubantu abajonge kuwo nolutsha olusemva kwakho olithi nalo liyafuna ngenye imini libe nguMiss South Africa bakujongile bakubona ungumzekelo kubo. Unyanisile and yazi into endingatsho kubo is that funeka wena uzicingele uba uMiss South Africa ungibona ungumuntu onjani. Ngumuntu othobileyo, ngumuntu one-big dreams, one-big goals and then kufuneka wena uqale by living out ezondo in the place that you are. Ukwenzela xa ufika kwizinto ezifana no Miss South Africa uzokwazi uba uske uzenze naturally ungafuneka uba bengathi uqala apha eqaleni uba ngulo mntu. Sibulele kakhulu qhawe ngexesha lakho kwaye siza kuthi congratulations for winning Miss South Africa. Nkosi kakhulu. Inkosi. Sibuyele kwinqaku lethu lokuqala libuyele kwikomishoni kaMadlanga ingqina elifihlwe igama nelibizwa ngegama lika Witness C namhlanje. Le komishoni iphanda izityholo zorhwaphilizo nongenelelo lwabezopolitiko ive ukuba ngethuba kwakubanjwa usomashishini uVusimuzi Cat Matlala eMidrand eRhawutini lo kaMatlala wayinxibelelana nomphathiswa wenkonzo yesipolisa usekhefini ekhethekileyo umnumzana Senzo Mchunu efuna mkhusele. uWitness C uthi okaMatlala wabaxelela ukuba wanikezela ngemali engange-500,000 kwiphulo lobongameli lukamnumzana Mchunu. Elinqina lingumphandi kwinkonzo yeli yesipolisa kwicandelo eliqhuba amaphulo ezobuntlola linike ubungqina lifihliwe kwikhamera kwilinge lokulikhusela. Witness C uxelele le komishoni ukuba ngosuku igqiza le-PKTT elaliyokubamba ngalo uVusimuzi Cat Matlala eMidrand eRhawutini, uMatlala wayekhankanya amagama amagosa phezulu kwinkonzo yesipolisa aquka umphathiswa wezamapolisa kwikhefu elikhethekileyo umnumzana Senzo Mchunu. Elinqina lithi okaMatlala wayefuna ukukhuselwa ngumnumzana Senzo Mchunu kwaye wayebonakale noxinzelelo ngethuba kuqoqwa ikhaya lakhe. He started again telling us of his connections with the high-ranking officials of the SAPS and also started name-dropping again and indicating that it was he was close to the minister, Mr. Senzo Mchunu,
and the person named Brown Mokgotsi. Witness C uthi uMatlala wabaxelela ukuba unxibelelana nomnumzana Mchunu kwaye wanikezela ngemali engange-500,000 kwiphulo lobongameli lokugaya inkxaso likamnumzana Senzo Mchunu kuquka nokuhlawulela imali yamatikiti enqwelomoya nendawo zokuhlala kwimibhiyozo ye-ANC yeJanuary 8. He even told us that he had been used by the Deputy National Commissioner, Lieutenant General Simbia, that they wanted to get through to our boss, which is Lieutenant General Kumalo, Dumisani Kumalo. They wanted to get through to Lieutenant General Kumalo through me and my commander who raided his house on the 6th of December. That is why there had been cases that he was persuaded to open. Ukanti le komishoni saqhuba. We requested to meet with him. Ukanti ke ukhona uSandile Hlangani noza kusixelela ezitshotshe entla kumakhasi ezonxibelelwano. Sandile, sikwamkele, sibulele nangexesha lakho. Khaso ungene emxholweni izinto nezenzekayo kumakhasi onxibelelwano. Uzalikhumbula nqaku apho uMzantsi Afrika atheke wathatha la jab yokuthi abantu noko basebenzise yona ukuthi bangayifumani HIV and AIDS okanye ke ngamanye amazwi bayikhusele. iSouth Africa ke lilizwe lokuqala ukuthi liyenze ke lento lisa. Alicongratulatewanga eli loMzantsi Afrika only ngabahlali but licongratulatewe nangamanye amazwe ayincomileyo iSouth Africa. Lonto ke yaba into enhle kakhulu. Bawuzawukhumbula ke ku social media ke lisa into eyenzekayo kukho abantu abazi scientists nabantu abasithi zi-influencers bathathelo thuba ke balisebenzisa ukucela abantu ke ukuthi balithathe lithuba but begcinenisa into ethikelisa abantu afunekanga babekhelesa. So kwesibili uzawukhumbula ke laa nto yase-Westbury apho ke idibene ne-gangsters khona. Abahlali base-Westbury into abayenzileyo bathathe ii-videos kwakunye nee-pictures bazisebenza ku-social media. Ithe loo nto leyo ke yanceda amapolisa okokuba makufunyanwe ke abanye bezi-gangsters babanjwe ngamapolisa. Ibonakalisa into ethikelisa kweli xesha siphila kulo namhlanje u-social media ubalulekile kwaye abantu basebenza ngabo bantu sithi zi-journalist ezikwi-social media. Kokugqibela ke lela nqaku likaJacob Zuma apho ke ikhoti yamgonyazisa ukuthi makabhatale i-28 million. Abantu abajonganga ke olahambo lwakhe lubheka kumazwe wase-Afrika but bathi makabuyisele imali. Uzawukhumbula ke owayesengumongameli uJacob Zuma kakaqala ungena kwingxaki enjena. Uzawukhumbula i-pay back the money eParliament. Abantu ke bathi ke abantu abaninzi akazuyibhatala le mali kodwa ke sijongile ukuthi kuza kwenzeka ntoni. Enkosi kakhulu Sandile, sibulele nangexesha lakho. Abadlala esazulwini sebala kumbhoxo uJesse Carr noDomaine D'Alende bathi kuza kufuneka bazibambe ziqine esuswini kwaye babaleke xa bequbisana neqela laseJapan. UMzantsi Afrika uza kuqubisana neJapan eLondon ngomgqibelo kuthotho lwemidlalo yamazwe ngamazwe yenyanga kaNovemba. Bobabini uCarl noD'Alende badlale umbhoxo wabo eJapan kule minyaka 5 idlulileyo. Iintshantsheli zehlabathi hlandlo ezine zizaqhubisana neJapan okokuqala kususela zayitywatyusha ngamanqaku ayi-26 kwayi-3 kwiphulo lokungena kwindebe yehlabathi ngo-2019 eTokyo. Emva koko kukhenketho amabhokobhoko alindwe yiFrance, Italy, Ireland neWales. Kodwa okwangoku iqela lesizwe ligxile kulo wangomgqibelo. It's going to be really important for us to obviously slow their ball down. They want to, Japanese rugby in general, want to play at a very high tempo and a high speed. So get the ball out of the rack as quickly as they can and kind of beat you with tempo. So it'll be important for us to slow their ball down and not give them what they want. Ubukhulu becala uD'Alende ujonge ngamandla kwinto eliza kuba yiyo idabi lasesazulwini sepala
kwaye nanokril balazi kakuhle eliqela lasejapan. The speed of the breakdown will be the most important thing we get right this weekend. We've watched a lot of clips where the scrum-off gets the ball out in less than a second, so it will be important that we make our hits and we make them properly and legally, and we can try and slow the ball down from that. Ukuza kuthi kangoku Kriel sele ebhalise i-95 yamanqaku kwimidlalo ovavanywa A84 udinga isihlanu kuphela dibanise ikhulu lakhe kumpala oluhlaza nogolide. Umdlalo uzawuqala xa ilishumi emva kweyesithandathu ngokuhlwa kwangomgqibelo ngokwexesha leli loMzantsi Afrika. Ukanti kwezingena ngoku inkundla yaseMgungundlovu igwebe ukuba ukusweleka kaNkosi Albert Luthuli ngo-1967 kwakungeyongozi, nto leyo ethi uLuthuli wabulawa. Seziphelile ke mawethu ebesenilungiselele zona ngeli xesha, ezilandelayo zawubuya phaa ngentsimbi yesixhenxe. Kamnandi mawethu.